Bau e. WC paling bau. Dia bau dari got, Leo. Iyo. Bau tai sapi ini tuh. Ih. Bukan masuk di akun YouTube apa ya? Iya. Akun apa? Olahraga Ambon. Ya. Olahraga Ambon. Kaka, kamu maeng ka beso ka? Beso. Oh, bisa pemanasan sabla dulu.